जों tabuk horni mai rok sai paikha hingke norok no koikta kok sagana hanini faimani ko ani channel ani YouTube channel abo ang ko manengka je blog khaimani hingke abo tau khailia tangi hingke ko duita blog manengka bonoromang se ang nukjagui tongo daily bo se blog khai tongo hingke haidiba abagini ang khailia a channel blog hingke abagini ang abo ko onyo channel khaina nai tongo hingke ah jaga chini wedding ni video je tongmani abo jotono norima paisinai tangai hingke ang abo onyo ni tui khaina nai tongbla hingke saimanai norok aste chajaga ma tongo je abo kisa manengka bui jotono blog man khai tongi diba hingke sin to blog channel bo tongo hingke extra ko naitok jangnai norok ba eyaw hai tiklai mano abo chesta khaini cha ah jaga onyo content rwnai cha hingke abo norok support khaidi hingke chini wedding ni video o ko agi ko hindi gan rok rijak tongbla hingke ko klai rwkha afro copyright claim hingke copyright claim khlaimani ang gan no mute khaima rwkha hingke abagini norok bo nai aram nangjagya na gesung tabuk sin kalbari tinta video tongo kaisa hingke cinematic shot kaisa hingke kalbari ni dini tei kaisa hingke bobad ni dini hingke tinta video okoi khana kaisa tan din kaisa upload wngnai hingke abono ko music rok thaske thepai rwno toki hindi rok to rimanlia kokborok rok to hingke bui copyright rok rimano abagini ko जों je use khaimani abono resino music hingke toptaisa naithokgani hingke naidi norok sin kalbari ni gorok ko tabuk nuksinai norok o channel o channel ya tabo video nuksinai tabo thebai risinai cha hingke nai sidi norok